Amabhele ngolanga ngozondi ngoqhuboni ngoqunda kwamafu ngendaba ezithe ngonontanda kuphakanyiswa ngalo suku namhlanje is 18 May 2022 inyanga enhlekelena dinechomi ezizalwayo kule nyanga nizalwe kakuhle zichomi zami kuzo zonke zokona nikuzo sithini namhlanje abantu abahle njebi Wednesday abantu bayazi basithaki siphatha amagqabi namaxolo siphatha ingcambu siphatha amafutha siphatha imihlaba amakhandlela siphatha iziwasho namhlanje siphethe isiwasho sigqibele kudala ke ukhe siphatha iziwasho kuba siye siziphathe phaya na Monday namhlanje ke we felt ukuthi masithathe lanto ka Monday sizoyibeka apha for a reason siphethe uNdonya yabona kuNdonya unlike into sincokola phayana we Monday sithi hambe kuvenkile ngakokweni yothenga uNdonya uyanqaba ke ezivenkileni ufuna ezindawo zomayezeni okanye ke uye kwifamasi leyabelungu okanye kwendawo zamandiya kulapho uzofumana khona uNdonya abantu ke uNdonya baye bambhidanise nezinye izinto ungayazi ba yintoni libhidanisa because yena uorange xa bemcula abantu bakokwabo bathi ufuna uba reddish to orange yabona depending ukuthi eza chemicals zihambe ezojika kweyiphi kona but in the main uorange nguNdonya lowo uNdonya ke siyamsebenzisa singabantu bamayeza now we felt ukuthi today let us discuss nje uNdonya ke simncokole nje uNdonya sijonge ukuthi ubungozi bayo lento kuthiwa nguNdonya bungakanani but what you must appreciate abantu bakuthi bayamhlonipha uNdonya you seldom or rarely find umuntu owenza into ezothusayo ngoNdonya but ubuyajikela pha ku Facebook bakhona abantu abenza izinto vele ubone ba apha kungateka isidumbu apha ukuba lento ingaqhubeka iyekwe ngohlobo sincokola ngaye ke uNdonya sithi ke unamuntu ofuna ufunda ngawo lamayeza iform isavulile uhambe uyobhalisa ungene kwisikolo samayeza mhlawumbe uyazithwasela kulo kono liqhwele okanye unozihambela nomakhulu nje nizombela amayeza ngokufuna uwazi wena mntu uthi hayi mina ndifuna unyanga ngeziwasho siyayenza lonto masingene kuye ke uNdonya i-chemical name yakhe ke zininzi baninzi lamagama but eyona ixhaphakileyo le sodium dichromate ine-chromium lento ininzi nje into ne-chromium i-chromium i-natural yona yafumaneka nalapha kuthi nakwi-plants nezinye animals le engu-sodium dichromate yenzwe elebhu mntana omhle sifuna ugxininisa loo nto wenzani ke uNdonya siqala ngelento ithi what does it do uNdonya lo ucorrosive but is a strong oxidizing agent ngabantwana bechemistry ke bathetha ngento kuthiwa yi-redox reaction ezinye ziyareducer enye ziya-oxidizer but asikho kuloo nto but i-corrosive into ecorrosive into like i-acid corrosive i-strong base is-corrosive like oma-caustic soda kuthiwa i-corrosive into yabona amagama esixhosa yabaleka but i-corrosive ambokangela ucorrosive mntanomhle le nto i-corrosive to an extent ukuthi if idibene nezinye izinto ezi-combustible yavutha mntanomhle sithetha ngale nto namhlanje hey nangamagama ebhala ukusuka ngapho kuyotsho ngapha bathi le nto iphinde isebenze in the treatment of metals uzuyimamele ke sigqibothi i-corrosive sigqibothi yi-oxidizing agent but kuthiwe in the treatment of metals ebona ubhele ukhe wazama ukhangela ukuba how do they treat as metals ngale nto i-corrosive further down aphinde ubhela imbhide lento xa bephinde besithi ingu-anti-corrosive khawuzame ke wena mntu oyilandelayo le chemistry uzame ukusincedisa but bathi yasebenza in the treatment of i-metals lento i-corrosive baphinde bathi ke it preserves wood ubuyayilandela lento baphinde bathi is a defoliant abe confused ubhele ahlenyuke ukhangela nakwezinye incwadi what they are saying lento iyayipreserve lento iliplanga that's why beyisebenzisa kwi-dyes kwi-paints beyisebenzise esikwento ze-primer xa kwento i-primers lento xa uzawupeyintwa kuqalwe ngala plaster primer iyasebenza yenza ezaa zinto but baphinde bathi iphinde ibulale amagqabi emithi bathi loo nto yenziwe kakhulu ngamajoni xa efuna kungabikho magqabi yabona befuna uba babone yonke into bayisebenzise defoliant le nto ke laa nto ibindibhide ke andikade ndiyibambe ifuna wena ke mntu mhlawumbi usebenzile ngeento ziwelda because iphinde isetyenziswe kulaa welding machine
mhlawumbe wena usebenzile kwezonto uyijonga ukuthi as a corrosive inhibitor, what does it do, this oxidizing agent, lento i-corrosive? How does it also become a corrosive inhibitor? Ndijikelezile ndizama ukhangela kuthiwa ndisenge inkunza ndibuyanga nanto, but ndiyekela kuweke mntana omhle kuba siyafundisana mos, nawe ujikeleze ukhangele kweyakho ikona. Bese siyichazile ukuthi xa besenza ii-dyes bayayisebenzisa, mhlawumbi yes also i-preservative yeza dyes, also at the same time lento iyakwazi ukunika nala metallic. Bayatsho naba kwi-dye mhlawumbi wenza loo dye efuna uba ibe sparkly, bazawusincedisa abantu abazenzayo ezi zinto ukuthi what else does it do apha ekwenzeni kwee-dyes. This topic enye zinto endithe xa ndiyijikile ziqomba yabona ke ngoku le nto indikhumbuza esikolweni apho kuthiwa solve for x, kuthiwa u-x ngu-3, xa uphinde usolve u-x kuthiwa ngu-4, azibuza ubhele mani lo x uyekele ntoni ukuba ngu-3, kutheni ngu-4 kule game. Yabona ke into abantwana besikolo, what happens xa uye wayi-ingesta le nto, xa uye wayifaka emlonyeni, kuba kaloku siyayazi mos le nto uba ayifakwa emlonyeni. Yeka nje uba kuFacebook bekuginyisa yona, le nto is a known carcinogen, iyenza ikhensa. They have tested kwi-rats. By the way, le nto kuthiwa i-FDA, i-Food and Drug Administration yase-States, it has banned ukusetyenziswa kukandonya kwizinto ezininzi, particularly kwizinto ezihambe ingathi zingasondela kwi-skins, izinto ezihambe umntu engade azisondeze kuye. Yayibona le nto ihambe ibe yingxaki when it comes to contact with nomntu, bayivuma kwi-industrial use, bona abantu benza i-welding machines and so on. Le nto lena also emits toxins, ireleasa la chromium. Iyingxaki ke mntana omhle, uzawuyiva xa silapha ngezantsi. Ukuba kuye kwenzeka uba ingene emlonyeni le nto uzawugabha. Uyabona zikhona izinto that induce umphalazo ukugabha, ikhona lena ekucwaba ingu-too much, njengale akufunekanga ugabhiswe yinto ezoba ngu-uncontrollable. U-uncontrollable kuzawunyanzeleka uba ude uyovumbuluka phi esibhedlele uyontyiswa maxolon ukustopa laa nto uba ugabha. Yabona, you don't want that. Iphinde le nto yenza idiarrhea. Uyayibona sengokufuneka uphinde ubalekiselwe esibhedlele apho uzawunikwa khona phayana sithe baza kunika i-antiemetic. Ngoku abafuneka bayekunika into ezawustopa idiarrhea. Yabona ngoku uyagabha uyathini ngapha kunzima kuwe, into ezawulandela uzawuba dehydrated, usenocollapsa. Kukutya uNdonya. You will learn about abantu kuthiwa wacima ngondonya, xa ecime ngondonya umrhudo suka phi yotsho le. Sezi zinto sizenzayo eziwesina nento famba iba yiyo. Kanti abanye bathi ukuba uye in moderation. Lena ke ndiye ndayithanda, bathi it also leads to stomach complications, in bracket apho bendifunde khona kwathiwa rarely. It means ezi stomach complications ayonto yaqho, rarely it leads to stomach complication. Nale nto ke izawulandela ngasezantsi nayo kuthiwa ngu-rarely. It means le nto lena ukuba uyifaka emlonyeni, even if in moderation, ingahambi ilidishele kwi-stomach complications. Eza stomach complications ke zikunika la diarrhea, ziphinde zikunike la vomiting. I-kidney complications ke akukho mntu uzifunayo. If wena you want to join i-queue ye-kidney donation, mhlawumbi ufuna udonatelwe i-kidney, ndigqibele ngathi abanye balinde oma-15 years. Yabona ke you don't want to be in that queue kuba usebenzise uNdonya. We mean naba bacima ngondonya ihambe ilidishele kuzo ezi complications. So uNdonya masimsebenzise in moderations if you really have to use uNdonya. If zikhona i-substitutes, use i-substitutes. Iphinde ke ngoku le nto ingu-eye irritant, ukuba it came to contact with imehlo kufuneka ke ubhekelise emehlweni. Andizuyazi ke uba ngumntu otheni lo uthatha uNdonya amzise emehlweni. Ingapheleli apho le nto, ukuba it comes to continuous contact with the skin, ilidishela kwi-dermatitis. Yabona ke abantu abasebenzisa amayeza baza kuqaphula ngaye uNdonya. Siyamsebenzisa kuqathulwe umntu, kungabikho nto itheni ngaye uNdonya. Sidlule ke
ndiyaphazamiseka naku umntu endiphazamisa. Sidlule, when you inhale eza fumes zikaNdonya, lento lena ilidishela kwi-respiratory irritation. Le irritation yambi ibe ngathi une-asthma, uvaleke. Yabona nina abantu abafuna ufutha, apha ekufutheni nifake uNdonya, sizawuzigqibela sinyanga thina isichitho kanti senza i-respiratory irritation. Yabona, now we try to stop one thing as simple, we now end up with into difficult. Kube khona lento kuthiwa yi-nasal perforation, wena mntu osafutha ngoNdonya. Uyabona apha ezimpumlweni kukho lento yohlula le mpumlo ngapha kule mpumlo ngapha, kuthi hambi kubekho imigqobho umaza ngole mpumlo asekho mbini zidityaniswe ngulamngxunya. Sithi ke careful when you use uNdonya. But masingene ke kubantu abayaziyo ukuthi benzani ngoNdonya, omayezeni abakwazi ukusebenzisa uNdonya. Unumber 1, uNdonya lo uyasetyenziswa besesitshilo xa kusithiwa umuntu uyacima okanye uyachatha. Uchathela isinqe esibuhlungu, uchathela ukuba ufuna uvusa inkunzi, uchathela ufuna uzala. Ezo zinto ezenza abantu bachatha, abantu bafuna uba into zabo ziqini kakhulu, basebenzisa uNdonya. Uyasetyenziswa ke, if you check abantu abathakayo bathi in moderation, kude kuthiwe ubala itip yetispuni uyihafish. Ngabantu abayazi ukuthi lento yi-chemical e-corrosive, so uyakancinca, abanye bathi bamejarishe ngamazipho. If you know ukuthi imejarishwa njani, you are safe to use, because now I've used uNdonya, I continue to use uNdonya. Iphinde lento inguNdonya sayisebenzisa ekukhuseleni amayeza. You know mos xa ungumuntu osebenzisa amayeza, abantu bezigubhu bazakuxela ukuthi nje benezi zigubhu kukwesi sigubhu esikhusile ezinye izigubhu. Emayezeni kubakho izinto ezikhusela la mayeza, kwenzela amayeza akho angabi vulnerable, because nje bephayana nje zikhona izinto that would want to weaken them. Siyamsebenzisa ke uNdonya, ibe yilonto ekhusela amayeza. Wena mntu ofuna ukhusela amayeza ngesiwasho, you'll use uNdonya. Zikhona ke nezinye iziwasho ezikhusela amayeza. Uphinde uNdonya lo uyasetyenziswa ngabantu abenza uvutha. Uyayibona, sitshilo mos uba lento lena is combustible, ukuba idibene nezinye izinto ezi-combustible, because inala O7, la oxygen, when it mixes with ezinye izinto ezi-combustible that take the oxygen, you remember sithe is oxidizing, it donates the oxygen. So once it donates that oxygen kwinto combustible, umlilo. So bayisebenzisa ke as uvutha abantu abakwazi uthaka iziwasho atsho abe naye lo vutha. Iyaphinda lento isetyenziswe as isicupho ngabantu abacupha ngeziwasho. You know, we've learned ukuthi iziwasho into eninzi aziyenzi back then, but studying iziwasho, particularly through the Vusilanga Academy, because that's when I'm learning a lot from abantu abeza nge-experiences zabo xa siseklasini. Bayitsho lento uqomba, I didn't know about this one. So igroup elandelayo benefits from what we've learned kwigroup engaphambili. So kuyacuthwa ke ngaye uNdonya, abantu abaqethelelayo abaqinisa izindlu ngeziwasho bengasebenzisanga amayeza. Unumber last ke odumileyo abantu abamaziyo ukuthi kwizinto zomeqo xa unebekelo, usenzwa lonto yebekelo, uyasetyenziswa uNdonya mntana omhle. You remember mostly the term moderation, kuba sithe uNdonya lo leads to dermatitis, inflammation ye-skin. Enengxaki ye-skin besinceda thina ibekelo, kube libekelo kwadumba inyawo kwaphuma izilonda, safaka uNdonya labhidla inyawo, asiya noba iselinyawo kanye nguwe sefama ngoku ingxaki kuthiwe nguwe ayiselilo elabekelo. Natso ke into kaNdonya, sithi hamba ke unozifumanela uNdonya, sakudibana kodwa ke Friday apho sizawube sithaka enye nje yezi zinto zingasentla sifaka yena uNdonya Camagu.